Nashaka mbaze iyi PMBC, mbona neza yuko abaperereza aho ariyo mu Carama, muri Gahahe. Tukaba tuzi neza ko Gahahe iri mu makatiye tuvuga yuko ari mashasha muri iki gihugu cyacu cy'u Burundi. BMBC turabona neza ati 2021 niyo iyo plan, nizo biri muri 2021. Tuvyemere neza yuko uyu mwaka utazorangira ivyo bintu bigiye ku mugaragaro. Ikibazo cya kabiri ati, nimba atari ibanga, izo nzu zizoba zigurwa ngahe kugira natwe tugende tuba turegeranya make make kugira turabirika ayo mahera turonke? Turara mu biro kugira ngo twe tume igihugu gihinduka ukuntu kimeze. Rero inyungu ya mbere, Abarundi bazomenya ko turi abafundi bariko barafasha igihugu. Ico ni ca mbere. Mu vy'amahera navyo, amazu azoba asa mugabo atubatse kuramba. Rero turi n'ukuntu twaharuye aba bose mubona ngaha, bamwe bamwe bariko n'abanyamakuru ngaha n'abafundi bacu. Turara mu biro kugira ngo twe tume igihugu gihinduka ukuntu kimeze. Rero inyungu ya mbere, Abarundi bazomenya ko turi abafundi bariko barafasha igihugu. Ico ni ca mbere. Mu vy'amahera navyo, nabwiye ko ari amakuru tuzoha abazogura no mazu kubera imvo zibanga Abarundi muzi basanganywe. Ariko kandi amazu ntazokwaka ku mahera amwe. Inyuma azobasa mugabo indani ntazosa kubera uburyo butangana. Ariko kandi abantu ntibakunda amadécor amwe canke ibikoresho bimwe. Rero amazu azobasa mugabo atubatse kuramba. Rero turi n'ukuntu twaharuye aba bose mubona ngaha, bamwe bamwe bariko n'abanyamakuru ngaha n'abafundi bacu. Nibamara 2 ans bariko barakora, murabona ko bavuze bati iyo projet ntimuyiransa tutari kumwe. Burya bavuye ku machantiers za Gitega, za hehe, hariya hose, baza ati tukeneye kuvyibonera twe tubikore tubizi. Nitwamara 2 ans dufise abafundi ariko barakora, kuko BMC si jewe, suyu suyu, BMC n'umuryango. Akaba tubivuga tumaze imyaka 2 turiko turakora, duhembwa n'abo bantu muri izo projet, izo bari inyungu idasanzwe, izo bari inyungu idasanzwe. Tuzoronka akazi, ico ni ca mbere. Hanyuma isorosoro kiyiroye niho kunzu twakora ko 100,000 ku yindi 100,000, abantu bamaze kugura, murumva tuzoca dukora undi mugambi nk'uyu nyene, tubatumire mbere ati ubuhoho tuzanye ibintu bikomeye. Kirumvikana, tuzoronka akazi, Abarundi babone ko hari ishirahamwe ry'ubuhinga rishobora kuba Tuba muba muriko murakora, bisaba ko muba mufise abantu babashigikira. Mbega nimba atari ibanga, ni na yahe ma sponsor mufise, kugira ngo tumenye ati ni banaka? Mbega iyo kinji tubona ngaho imbere yanyu irimo muri sponsor yanyu? Murakoze, nitwa MC. Nta muntu azogira ikibazo c'amazi ukuntu akuriye. Hanyuma kuri portail z'aya mazu hazoba hari ubuhinga butuma umuntu abona umuntu ariko amudodorerako, bashobore kuvugana, amwankire canke amwemerere. Aba yumvira ati urondera si hari atibaza no kugurura. Naho nyene hazoba hariho sécurité générale y'abantu bazocungira quartier bakoresheje ubuhinga bwa none bw'amakamera ari contrôlé, kugira ntihagire umuntu aba ngaho hantu canke atahaba aza kuhadurumbanya canke abasuma canke iki. Navuze ko abantu bahaba batazokenera guhamagara umubosi. Ntazohamagara umukozi wiwe ari muri cuisine ngo gira umunyu mukeya, oya. Ibintu bizoba bimeze neza. Umuntu aho aryamye gutya azoba afise uburyo ashaka kuvugana n'umuntu ari muri cuisine cyangwa muri salon, amuhe ubuyobozi cyangwa amusabe ikintu kiriya. N'amazu azoba ateye imbere. Hanyuma turafise rero, twarateguye ibigize ayo mazu mu buryo bwagutse tuzoshikiriza abazoba bifuza kuronka amakuru yiyongereye. Ego, hanyuma aya mazu rero navuga akabijya. Rero muri ano mazu tugomba kugurisha mu buryo bwihuta, azoba azimbutse gose. Ico nico umuntu agura inzu akeneye kumva. Twagize amazu mato mato, murabibona maze akora ku mavideo, azimbutse ku buryo nyene umuntu azokumva bibavura ufatiye kuntu usanga bigenda ngaha mu gihugu. Hanyuma amazu arahema, abantu bashaka kugira akayaga indani, bagatera ibiti byinshi, voilà. Hanyuma. Ubuhinga butari ahandi mu yandi mazu ngaha mu Burundi, niyo aménagement nziza nawe kose n'akabirya.